online social kan hmang tikah miphun nam tlaniamtertu, ṭhenṭheknak, buainak a cang theimi ṭongfang ṭongkam pawl hmang lo hi a thupi nasa. Tahṭhimnak ah Falam mi pakhat nih Falam ṭong in miphun dang, nam dang pawl nasa tak ih an ṭhat lonak, an tlin lonak, an fel lonak nasa tak in Falam ṭong in kan hmang a si le Zo miphun a tlaniam, kan Falam miphun zapi in kan tlaniam. Cuvek thiam in Halkha pawl khal in Halkha ṭong in miphun dang pawl ih ṭhat lonak, fel lonak, tlin lonak nasa tak in an soisel a si len Zo miphun a tlaniam, cuih ṭongfang a hmangmi Halkha miphun a tlaniam. Cumi pawl a suak thei si ruangah online social kan hmang tikah kan ṭongfang hmangmi hi kan Lai miphunpi hrangah ṭhenṭheknak a suaktertu a si maw? A si lo len Laimi hi miphun tete tampi um kan si tikah tahṭhimnak ah kei hi Bualkhua ka si ih Falam ṭong cun ka ṭong ko nan ka miphun in zoh le se Bualkhua ka si tikah ṭong ṭha lo, mi a ṭhenṭhekter, mi thinhengternak, ṭhat lonak, buainak a cang theimi ṭongkam tampi ka ṭong a si le in zingzawi tikah, aw, anih cu Bualkhua Ngawn miphun a si ti tikah kan Ngawn kha a tlaniam ve. Cuvek thiam in Halkha miphun sung khalah, nanmah Halkha sung khalah miphun tete tampi nan um ve. Ṭong sia, ṭong ṭha lo nan ṭong a si le Halkha ti cu kan thei ko nan nanmah miphun le tete kha kan zingzawi le tikah, aw, hivek miphun pawl hi cu tiin kha kan miphun sungah mualphonak, miphun tlaniamtertu ah a cang thei. Curuangah mipi lak ih kan ṭong thu kan rel tikah ṭongkam sia, ṭongkam ṭha lo, ṭhathnemnak zianghman a suakter lomi ṭong pawl kha a si thei tawk in ṭong lo ding kan rak zuam cio pei. Minung timi hi cu kan ṭong, kan tuah ziangkim ah hin 100 ah 100 a famkim cu zohman kan um lo. Sihmanhsehla sualnak a dem deuh le a mal deuh, mi thinheng ciocio in mi pittawp ih thinhengnak thleng thei lomi ṭongfang kha tampi a um ko. Cuvek tete kha ṭongkam kan hmang tikah ralring thiam kan ṭul nasa. Cuti si lo ih mah thinlung sung um pohpoh thluak in ruat nawn lo ih kan ṭong hluahhlo a si le miphun damtertu si loin miphun buaitertu, miphun sungah natnak ṭha lo, hrik ṭha lo suaktertu nupa kan cang thei. Tuihsan ah hin online social media si tikah zo ih murka cio khal hi kan kham thei lo ih zo ih phone cio khal hi hi video thlah lah tuah lah hi kan kham awk thei lo. Asinain video kan thlah, video tawite kan tuah tik khalah ka ṭongmi hi ka video hi midang hrangah ṭhathnemnak a um maw? Midang nun cawmtu a si maw? Asilole himi nih miphun, keimah phun si lo miphun dang pawl tinattertu a si pang maw ti kha ṭha tein kan ruat thiam a ṭul. Cu ṭheh in video kan tuah tik khalah ka ṭong thei ve pam ti ṭong pohpoh, ṭong hluahhlo men si loin ka ṭongmi hi quality um takin a cang theinak ding hrangah kan thluak ah khan kha theihfimnak thil ṭha tampi kha nei kan ṭul. Cutikah cuih kan ṭong suakmi pawl kha miphun hrin le nam ṭhangsotertu, pitlingtertu, thazaang petu ah kan cang ding. Curuangah online social hmang hi kan ralring thiam a ṭul in a thupi nasa ti te kha kan Laimi tu laifang hi kan Laimi karlak ih buainak a suak, a sang vivoternak pawl khal hi thil dang tampi si lo. Online social media sin kanmah le Facebook page cio, kanmah le YouTube ah, kanmah le account te ah kan duhduh kha kan post, kan duhduh ca kan ngan tikah cumi nih kan miphun kha na sinsin le besia sinsin ih a hruaitu ṭongkam pawl kha a si ṭheu. Miphun pakhat, hrin khat, nam khat, thangsiat le buaiternak hi a olte ko nain cuih a na zomi kha damter sal hi a har zet, caan tampi pek a ṭul. Curuangah kan ṭong lanah, kan tuah lanah hin a si thei tawk tein ruat cia in a ṭha tein fimkhur te ih ṭong thiam hi a thupi nasa ti te kha ka muhdan tawi tein ka rak rel ve duhmi sisehla, lungawi.